Lalat kada suah bahinggap di awak Rasulullah. Lalat kada suah bahinggap. Dalam riwayat lain, annal kummala lam yakun yu'dzi. Kummal, kummal tu artinya kutu-kutuan. Kutu kada suah manyakiti Rasulullah, kada suah mengganggu Rasulullah. Termasuk kutu tu wadah kita pipijit. Kutu ngarannya. Nah, kada suah Nabi bahual lawan pipijit, kada suah. Mun kita, bah, handak saban malam kalahi wan pipijit. Tak sangatnya mamisat ai tak, cium tu ke hidung tak. Tahu ai pada pipijit bebau, tatap maandak ke hidung. Ngalih jua manusia ni, model kaya apa kah? Pokoknya imbah mamicik pipijit tu pasti dah nah aja maandak ke hidung. Manusia ni model kaya apa kah? Pokoknya imbah mamicik pipijit tu pasti dah nah aja maandak ke hidung. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillahir rahman alladzi jama'ana fi hadzal makan litadzkiri maulidi sayyidi waladi Adnan. Wa salatan wa salaman ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad habibir rahman wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil mizan. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi wal ali. Dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur. Amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, yang mulia para alim ulama, guru-guru agama, wabil khusus kepada rekan-rekan ulun, saudara-saudara ulun, rekan pendidik di PPRM, Pondok Pesantren Raudhatul Muta'allimin, Taluk Haur, Haur Gading, Hulu Sungai Utara. Para tokoh yang berhadir khususon, ini masya Allah yang mulia, beliau sesama bangsa dan setanah air ulun dengan beliau, Bapak Haji Gubet, asli Kalua jua sidin, sama pada bisa manjangkan hintalo. Masya Allah, beliau salah satu anggota dewan, Pak, ya? Anggota dewan kita di Kabupaten Tabalong dari fraksi Partai Demokrat beliau. Alhamdulillah, semuanya yang berhadir, yang ulun muliakan, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat sekalian, yang ulun hormati, yang ulun banggakan. Mudah-mudahan kita selalu dalam cucu berada di dalam lindungannya Allah. Amin ya rabbal alamin. Segenap para panitia pula, ketinggalan. Segenap para panitia yang ulun muliakan, yang ulun banggakan, yang sudah berjuang sehingga suksesnya acara pada malam hari ini. Mudah-mudahan jasa-jasa pian dibalas kebaikan yang berlipat ganda oleh Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Bersyukur, alhamdulillah, malam hari ini kita diizinkan oleh Allah berkumpul di musalla ini untuk bersama-sama mengingat sosok manusia yang paling sempurna, untuk mengingat manusia yang sudah membuat alam semesta ini gempar dengan keberadaannya. Sosok manusia yang begitu dikagumi oleh kawan maupun lawan. Sehingga ujar Bapak tadi, ada orang yang di luar agama Islam, ia mengumpulkan 100 tokoh berpengaruh di dunia. Yang pertama kali ditulisnya dalam buku itu, nomor satu, Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau yang di luar agama Islam mengagumi akan kehebatan Nabi kita Muhammad. Kagum bujur-bujur, karena hanya dalam kurun waktu 23 tahun, Nabi mampu merubah alam yang gelap gulita menjadi alam yang terang penuh. Nabi bisa merubah alam yang kurang ajar menjadi terpelajar. Alam yang dulunya biadab menjadi beradab. Hanya dalam kurun waktu 23 tahun. Sedangkan nabi-nabi nang lain berdakwah lawas-lawas. Nabi Nuh ratusan tahun, 900-an tahun berdakwah, nang maumpati berapa puluh pang ada. Seikitannya nang umpat, tapi Rasulullah 23 tahun berdakwah, hampir seluruh penjuru dunia mengenal, mengikuti kepada dakwahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga ini membuat si pengarang buku tersebut kagum dengan kehebatan Nabi kita. Alexander Graham Bell taka belakang inya mandang. Kada inya mandak di muka Alexander Graham Bell. Mana penemu telepon kalo leh Alexander Graham Bell nah. Tahu jua kita. Ada kawa kada tahu itu. Ujar pelajaran bahari ya jua. Itu. Nah, tapi Nabi kita nomor satu diandak oleh Allah Ta'ala. Toh, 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 kawa ke bagamat, toh. Anu, toh, nyaring kau pada aku. Bagamat, toh lah. Marah, handak bagaya tapi kada bersuara. Oke. Hadirin sekalian rahimakumullah. Di sini kita akan mempelajari bagaimana Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, sosok kepribadian beliau yang dilebihkan Allah dari segala macam. Tujuan kita mempelajari ini supaya bisa menambah-nambah mahabbah dalam hati kita. Mahabbah dalam hati. Kita dahulu mencintai Rasulullah. Masalah disambut Nabi atau kada, ya itu urusan belakangan. Yang penting kita dahulu mengemis cintanya Rasulullah. Ya, secara umum Nabi itu sudah cinta lawan umat. Ini secara umum. Tapi yang kita kehendaki ini cinta secara khusus. Cinta secara khusus yang kita kehendaki. Nabi ini ada pandangan khusus, ada rasa cinta khusus lawan kita. Ini yang kita kehendaki. Untuk memancing hal demikian, untuk mendapatkan hal demikian, tentunya kita dahulu yang mengemis cinta sidin. Ya, kita berharap berkat kita mengemis cintanya sidin, siapa tahu sidin mau menerima cintanya kita. Akhirnya kita jadi orang khusus di hadapan Rasulullah. Nah, tapi kada mungkin kita bisa mencintai lamun kita kada mengenal. Tak kenal makanya tak sayang, tak sayang makanya tak cinta. Begitu pepatah lamanya. Maka wajib kita mengenal terlebih dahulu. Nah, malam hari ini kita akan mengenal Rasulullah di pintangan khususiyatnya beliau, di pintangan kelebihannya Nabi. Min khasaisin Nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Sebagian daripada khususiyatnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lam yahtalim qattu Taha mutlaqan abadan wa ma tatha'aba aslan fi madaz zamani. Minhu dawabu falam tahrub wa ma waqa'at dzubabatun abadan fi jismihil hasani. Bi khalfihi ka amama ru'yatun tsabatat wa la yura athru baulin minhu fi alani. Wa qalbuhu lam yanam wal ainu qad na'asat wa la yura dhilluhu fi syamsi dzu fatani. Katifahu qad alata qauman idza jalasu indal wiladati sifya dza bimukhtatani. Hadzil khasaisu fahfazha takun aminan min syarri narin wa surraqin wa min mihani. Kurang lebih kaya itulah nadanya. Bahar napa nih guru-guru ngini? Bahar Basit ya kah? Ya kah, Bahar Basit? Buhan pian tahu Jumbatan Basit wara. Dalam ilmu arud manimbang lagu tu ada bahar ngarannya. Bahar tu timbangan. Bahar ni ada Bahar Basit, Bahar Tawil, Bahar Rajas, bahar nang lain-lain. Bahar. Rami bahari di pondok urang batimbang lagu. Ada harfut taqti' jar anu. Hurup pamagat, nah tukang pagat no. Lama'at suyufuna singkatannya leh. Nyambat wara, nimbang aja bisa. Ada, terus terang aja bahari bila belajar arud, oh, mauk. Guring bila belajar arud bahari. Kada bisa nimbang lagu. Jadi bila maulah lagu tu pakai perasaan aja. Kada batitimbangan lagi. Pakai perasaan. Bilanya rasuk di hati, ya dah. Itu pakai perasaan aja lagi. Nya alah, alah kada bisa pang. Paksa ai pakai perasaan. Nya ada jar syair Arab tu nang kada kawa ditimbang. Ada. Nah, syair Arab nang kada kawa ditimbang oleh arud. Jadi itu jar Syekh Jamhuri Arsyad, Syekh Jamhuri Al-Makki nih. Itu jar sidin syair mahabbah. Syair mahabbah, syair rasa cinta. Itu kada kawa ditimbang lagi. Nya pakai perasaan aja nah. Itu kada kawa ditimbang jar. Allah, Indonesia ni pamanangnya Rhoma Irama tu pang dah. Nang paling harat bangat dah. Beberapa ribu lagu-lagu sidin tu. Ya Allah. Satu disebutkan keistimewaan Nabi, lam yahtalim qattu Taha mutlaqan abada. Keistimewaan Nabi, selama-lamanya beliau tidak pernah ihtilam. Ihtilam artinya mimpi jima. Nabi mimpi jima. Karena disebut al-ihtilamu minasyaiton. Mimpi jima tu datangnya dari syaitan. Mustahil banget syaitan baparak lawan Nabi. Mustahil. Jangankan mamaraki urangnya, nang kesah urang lain haja tamimpi Nabi tu syaitan kada kawa babuat. Jar Nabi kan, "Man ra'ani fil manami faqad ra'ani, fa inna syaitana la yatamassalu bi." Siapa nang malihat aku di dalam guring, berarti bujuran malihat aku, karena syaitan kada kawa nuruti aku, kada kawa menyerupai aku. Itu urang tamimpi Nabi, di dalam mimpi urang tu nah syaitan kada kawa masuk. Apalagi nabinya beikungan, kayapa inya handak masuk? Nah, kaya itu tuh. Maka Nabi ni mustahil sidin ihtilam. Mustahil Nabi tamimpi jima, karena itu datangnya dari syaitan. Beda lawan kita. Mun kita ni bah, angkat tangan nang kada suah tamimpi jima sini. Nang kada suah, nang kakanak jangan maangkatnya, kada suah. Maksudnya nang tatuha kaya itu nah. Bah, lang rata-rata handak tamimpi jima. Apalagi guring dasar sama lawan syaitan. Guringnya syaitan tu batiharap. Batiharap nah, badapaan guring batiharap. Lakas lagi tamimpi. Mun kaya itu guru ai, aku batiharap pulang malam ini jar. Supaya tamimpi nah, ni otak error ni ngalih. Bapak handak tamimpi nang kaya itu. Nah, cuma kita ni rata-rata suah. Mun Rasulullah kada pernah lalu-lalu. Adakah manusia selain Nabi nang kada suah mimpi jima? Ada, amun Allah Ta'ala bakahandak. Bisa, contohnya almarhum Abah Guru Sekumpul. Dalam manakibnya, sidin kada suah tamimpi jima. Mahfuz, dijaga Allah Ta'ala daripada godaan syaitan. Bisa aja Tuhan handak memberi, ni diberi Tuhan keistimewaan lawan Nabi, mau ja sidin maunjuki lawan nang lain, mun sidin mahandaki. Nah, kaya ihtilam ni nah, kada suah ihtilam, dibari Tuhan lawan Nabi, diunjuki Tuhan jua lawan Guru Sekumpul. Mau haja jua, karena Allah Ta'ala bakahandak. Cuma nang paling utama, nang paling pertama kali kada pernah mimpi jima, itu contoh yang dicontohkan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kada suah sidin mimpi jima. Satu itu. Yang kedua, wa ma tasa'aba aslan fi madaz zamani. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam kada suah manguap. Nabi kada suah nguap. Amun kita, bah, bilang hanyar ai duduk di majelis maulid gagal dakuap. Hanyar Fatihah ja guru. Ah, dah aja. Hanyar am duduk nguap dah. Aneh jua, di rumah kadada nguap. Sakali sampai ka majlis, nguap. Aneh jua. Kan dalam Maraqil Ubudiyah tu ada syaitan spesialis nang manggoda urang ka majlis. Ada spesialisnya. Nang mawaswasi urang baudu ada, nang maniupi kamaluan urang ada, nang spesialis maaur urang di majlis ada jua. Babaya sudah mulai duduk diulahnya supaya di majlis tu kada nyaman. Diulahnya di majlis tu supaya malalain pada urang. Ya, nang hadir di majlis tu, inya haja nang bapandir. Kada dengarkan tuan guru lagi. Ini bagian dari orang kesyaitanan di majlis. Inya haja nang bapandir, kada dengarakan tuan guru lagi. Penceramah kadua. Itu tuh gawian syaitan nang maulah nang kaya itu. Bujuran tuh gawian syaitan pian nang maulah nang kaya itu. Mulai guru bacaramah sampai guru ampih, inya bacaramah jua wan kawannya. Kada tahu urusan. Nah, ini bagian daripada godaan syaitan di dalam majlis. Termasuk disuruh diulahnya manguap. Kaya handak guring ja perasaan di majlis. Ya, walaupun berkah, guring di majlis tu berkah, tapi kadada ulihan. Kadada ulihan. Napa aja urang disampaikan guru? Kada tahu aku aja. Mulai guru bacaramah sampai ampih guring haja aku. Mana ada tahu kisah. Nah, ini bagian daripada syaitan maaur. Kadanya syaitan pang guru ai jar kami ikut taguring tu. Kan majlis ilmu ni raudhah min riyadhil jannah. Taman surga guru ai. Kanyanyamanan diam di taman surga makanya taguring. Ya, urang pintar pandir ngalih dilawani. Nabi kada suah manguap. Kada suah lalu Nabi manguap. Kita bisa haja manguap, tapi pakai adab. Rasulullah malajari bila kita manguap, tutup pakai belakang tangan kiri. Tutup. Sambil membaca, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Dan manguap jangan basuara. Jangan, jaga adab, jangan basuara manguap. Silahkan manguap, tapi jangan basuara. Ini basuara lawan awaknya pulang. Nah, ya sambil manguap, sambil manguliat. Kadada supan santun lalu-lalu, diaruhan ha pulang kaya itu. Makanya nang tangah urang. Kaya samburan naga. Kaya apa kaya itu, kada baadab lalu. Dalam sumbahyang manguap paling makruh. Paling makruh manguap dalam sumbahyang. Makanya ditahani, bila handak manguap dalam sumbahyang, tahani sakuat tanaga. Kada tahan jua, kuapakan ai, tapi jangan basuara. Ini karancakan subuh Jumahat tuh. Ayatnya panjang, imamnya galai pulang. Cucuk banar mata ngantuk, malam tadi guring jam 3 hanyar taguring, bajagaan pang nih malam ini nah jam 3 hanyar taguring, bajagaan pacang pilkades esok kan. Pemilihan kepala desa di Tabalong nih. Nah bajaga sumbahyang subuh lu gagal ikut nah. Maka basuara, basuara kaluar huruf. Manguap kaya itu. Kaya itu manguap, la ilaha illallah. Ada lah orang kaya itu yang nguap ya dalam sumbahyang. Ada, wadah kami. Sini ada sini. Wadah kami ada. Bila subuh tatai sidin sumbahyang pasti dah. Kaluar huruf tu lah. Huruf napa ngitu kaluar? Nah, takuni buhan guru-guru ni napa hukumnya? Kaluar sahurup tapi panjang. Sahurup ja, kha kaluar. Tapi panjang. Napa hukumnya dalam fikih tu? Ulun ingat-ingat kada-kada nah. Jadi kada tapi kawa nyambat. Rasanya, ini rasanya lah, bila salah bujurakan lah. Ini rasanya. Kaluar sabiji hurup tapi panjang, batal. Rasanya, rasanya pang, rasanya. Kena cari buhanmu lah. Dalam Takrirat nyaman ikam cari. Dalam bab kalam nih, nang membatalkan sumbahyang. Kan di situ bapandir termasuk lo, nang membatalkan sumbahyang. Nah, itu ada perinciannya. Sakalimat, sengaja kah, kada sengaja kah? Atau kaya apa, pokoknya di situ ulun kada ingat lagi nah, kada ada mutalaah. Ini tabarung layau banar aja ditasambat. Kadada aja baniat nyambat ngintu. Nah, urang caramah tu salamun pang. Salayau muntung. Ha. Hati-hati, jangan basuara bila manguap, ingatakan, jangan basuara. Nguap biasa aja manguap, tukupi pulang supaya baadab. Nah, jangan sampai kada ditukupi, kada baik ya. Ini Rasulullah kada suah manguap sidin. Amun wahin bisa aja. Nabi wahin bisa aja. Bahkan anak cucunya Nabi ada yang bergelar spesialis wahin. Attas. Attas itu artinya orang yang bersin. Ketika ditiankan mamanya, umanya hadir di majelis, wahin dalam parut. Mbah wahin, alhamdulillah aja. Siapa aja buhannya wahin tadi? Samajelisan urang ada na wahinnya, sakalinya dalam parut nih na wahin. Rahat dalam parut wahin, baya kaluar anaknya lalakian, dingaranilah Umar. Abah sidin Abdurrahman, kai sidin Agil. Umar bin Abdurrahman bin Agil, karena wahin dalam parut, Al-Attas. Itu orang yang pertama kali bergelar Attas. Ya, pengarang Ratibul Attas tuh. Sampai disebut dalam manakib beliau, Fathu Rabbin Nas itu ngaran kitabnya. Setiap keturunan Al-Attas itu bila ditiankan di dalam parut umanya mengalami bersin. Setiap keturunan Al-Attas. Jadi mun binian misalnya nih, binian biasa dikawini Habib. Pas batianan, nang mangawini ini Habibnya marganya Al-Attas. Batianan pian cileh. Wahin anak pian dalam parut, jangan takajut. Itu dasar sudah catatannya mulai bahari kaya itu. Bubuhan Attas tuh wahin dalam parut. Nah, kaya itu. Anak ulun guru aja wahin jua jar dalam parut jar. Tapi laki ulun kada Habib jar. Sako Habib leh dalam parut nih jar. Mau hang kaya itu. Ngarang ngarannya. Kahandakan jadi Habib. Kahandakan jadi Habib, banyak orang wahini kahandakan jadi Habib. Silsilah pagat disasambungakan. Udah pagat nyata, nyata-nyata pagat tatap sambungnya. Kada tahu ai betangkir berapa kah, pokoknya sambungkannya. Kahandakan jadi Habib. Orang jadi Habib tuh kadada sekolahnya. Orang jadi Habib tuh kadada sekolahnya. Biar kaya apa sekolah kada mau jadi Habib. Kalau cita-cita, apa juran cita-citamu? Jadi Habib, cita-cita yang tak akan tercapai sepanjang masa. Cita-cita jadi Habib kaya apa? Jaka jadi tuan guru kah bisa. Amun jadi Habib tuh kadada sekolahnya gitu. Orang mulai nang silsilah darah daging Nabi besambung. Nah, jadi Rasulullah mun wahin bisa haja, tapi nguap kada suah. Amun Fir'aun kikira babalikannya nangguh. Nangguh haja pang. Kikira Fir'aun tu wahin kada suah pang. Kira-kira adakah guru dalam kitab madahkan Fir'aun wahin? Asanya kadada sako leh. Kira-kira ada suah wahin sako. Soalnya Fir'aun tu kada suah garing jar. Orang wahin kan mengeluarkan penyakit. Mun Fir'aun kada suah garing, apa nang dikeluarkan? Berarti insya Allah kada suah wahin Fir'aun tu. Kada suah, tapi nguap rancak. Nguap rancak Fir'aun tu inya. Nya kawannya syaitan. Jadi rancaknya manguap kan. Amun nang wahin kira-kira ada suah pang. Kira-kira ah. Sampai sidin kadada bisa garing, kadada napa-napa, hidupnya nyaman, bergelimangan harta, apapun macam-macam handak ada. Fir'aun sampai mengaku jadi Tuhan. Aku jadi Tuhan, Fir'aun. Tapi sayang Tuhan kada bisa benenang. Nah, itu tuh nah anehnya. Biar ke tangah laut lu kacaweh-kacaweh tangan. Kada bakal benenang kah? Awak ngaku jadi Tuhan, nyamannya langsung shoot tarabang kan kaya itu. Mun jadi Tuhan tuh napa? Sayang, sayang Fir'aun. Ngaku jadi Tuhan benenang kada bisa. Aneh Fir'aun. Sebujurnya jar leh Fir'aun tuh kada handak nyasah Nabi Musa jar. Melihat Nabi Musa bejalanan tuh Fir'aun kada handak nyasah, sebujurnya diam aja lagi. Maramnya Musa nyubarangan sudah. Usah disasah. Tapi kan ajal Fir'aun dasar handak tiba, dasar handak datang. Fir'aun ni batunggangan kuda laki nang liur baungan. Jibril turun bawa kuda mulai surga. Kudanya kuda bini, bungas banar. Apa ada kudanya Fir'aun kasahangan melihat nang bungas di tangah laut nih. Ngarannya melihat kabubungasan, lu nyasah ai Fir'aun di atas masih nih. Kada kawa marim lagi Fir'aun, kagagancangan inya bukah handak nyasah kuda bini nih. Apa ada akhirnya nang Fir'aun pun tabawa sampai ke laut nang balah nintu. Sampai Fir'aun ke tangahan, banyu basampuk. Napa ada? Oh, tinggalam. Ha. Awak ngaku jadi Tuhan, marim kuda kada kawa. Apa kisahnya? Urang ngaku jadi Tuhan tuh stop, itu langsung stop inya, dia betuhuk marim ya tatap kalah lawan kuda. Ya Tuhan kada baakal ngarannya. Tuhan kada baakal. Urang kuda mun kada handak marim kada kawa tajun ranai kan kaitu. Ini ngarannya handak habis umur ya kaitu pang dah, lah tahilap-hilap ai. Nya handak habis umur kaitu pang dah. Napa-napakah tahilapnya. Sampai ke tengah laut, nah kacaweh-kacaweh. Kada kawa benendang Tuhan, ayo apa kisahnya. Kacaweh-kacaweh sidin. Bari maras Tuhan tu bisa benendang. Harat bubuhan haur gading pian. Haur gading ricup-ricupan benyeleman urang. Ada masalah, nah turun ke padang anu bersihi kayapo kan. Handak maunjun ni nah, apa ricup-ricup urang benyelam. Bau maunjun ka Waringin situ, ka Taluk Haur situ maunjunan. Rami buhan kami rajin nyarang ka Haur Gading tu. Nah, aku banar ya kada suah. Padahal maunjun tu bagus pian. Urang tasawuf katuju maunjun. Kenapa? Ini melatih hati. Urang tasawuf tu melatih hati. Maunjun ni syariatnya luar biasa. Kada pacang dapat lamun kada sesuai syariat lawan hakikat. Bila pian handak kana pupuyu, menyediakan nilun pupuyu. Kawatnya kawat pupuyu. Umpannya umpan nang dikatujui pupuyu. Malabuhnya pun harus di padang pupuyu. Itu syariat. Kada mau pian handak pupuyu malabuh padang sapat, mustahil. Kada mau kana, ini prediksi ini, oh sini pupuyu kena-kena ini. Urang-urang ahli paunjunan tu kan melihat sudah nah, di wadah pupuyu sini nih. Itu kan syariat ngarannya. Nah, sudah syariatnya lengkap, hanyar hakikat main. Sudah diumpani, ada nilun, ada kawat, ada tantarannya. Bismillah, tawakkaltu alallah. Set, andak. Ini pas mahadangi inya mamatuk nih nah, sabar kah kada lah. Mahadangi rijutnya ngini nah. Ini malatih sabar nah. Tuhuk dah manating, bapaparapat jam, kada ada jua rijutnya nah. Sabar kah kada lah, malatih sabar. Jut, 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 jadinya mananggung nih. Tu mulai dah hati gembira. Syukur kah kada kawan Tuhan? Bisa kada syukur? Tadi sabar dilatih sudah. Ini syukur pulang main. Nah, set, dibayarnya. Oh, hati ini nah berbunga-bunga dapat jerujut yang itu nah. Set, angkat, pas lapas. Ya. Ridho kah kada kah lawan kaputusan Tuhan? Itu main hakikatnya pian. Sabar tapakai, syukur tapakai, tawakal tapakai, ridho tapakai. Itu urang maunjun. Nah, maka dari itu, wahai para ibu-ibu, kalau ada suami pian yang hobi memancing, dukunglah. Arai buhan paunjunan nonton nih. Liga di paunjunan salah. Bah, iya am dah. Allah, Allah. Nah, tu urang maunjun tu jar malatih keseimbangan syariat dan hakikat. Itu luar biasanya urang maunjun. Makanya guru-guru kita tu rata-rata hobi maunjun. Almarhum Guru Bakri bahari maunjun, almarhum Abah Haji Guru Zuhdian Nur maunjun sidin. Bila awak lapang sidin sudah tulak ke pelabuhan tu arah menuju ke daerah Tamban situ. Wah, maunjun. Orang-orang dulu kayak itu, masya Allah. Nya ada pelajarannya itu orang pintar pian. Jam 10 kurang. Saikit lagi. Lepen lagi hanyar dua. Nya 10 anunya nih. Keistimewaan nabinya 10 nang dijelaskannya hanyar dua pian. Lepen lagi lah, sabar ai. Nah, jadi Nabi kada suah manguap, kada suah. Minhud dawabu falam tahrub. Nabi sallallahu alaihi wasallam itu binatang-binatang kada suah lari dari hadapan beliau. Mimak, jinak binatang di hadapan Nabi. Sampai disebut Syekh Abdurrahman Ad-Daibai dalam maulid beliau, "Qadamahu qabbalahumal ba'ir." Dua kakinya Rasulullah mencium akan kedua kakinya Nabi oleh onta. Si onta mencium dua batis Nabi. Mimak di hadapan Nabi. Bahkan kada hanya itu, wasyaka ilaihil ba'ir. Si onta ni mengadu kepada Nabi, mengadu kepadanya oleh onta. Onta baadu-adu lawan Nabi. Mun baadu-adu tu berarti nyaman berinteraksi dengan Rasulullah. Binatang merasa nyaman dekat dengan Nabi. Sampai onta tu nah curhat kisah kehidupannya lawan Nabi. Kan kisahnya tu kaya itu. Onta ni dimiliki oleh Arab Baduy. Arab Baduy nang kada bapandidikan. Onta ni dipaksa hari-hari begawi. Makannya kada teratur, istirahatnya kada teratur. Sakalinya onta ni mauk, baamuk inya tangah pasar. Onta tu pian bila sudah baamuk, wani pada hadangan. Bilanya mau baamuk. Baamuk di tangah pasar, kada kisah ai. Sakali baamuk, dada nang waninya menyetop amukannya onta. Baamuk di tangah pasar. Yo, jar buhannya, siapa nang wani? Kau ja saikung. Kau jagau jar nang kau. Tuh, mun bujur-bujur jagau unta, hadapi situ. Kaya apa? Wah, jar saikung, aku jurang mun urusan manusia 10 aku kada bukah. Tapi mun unta aku kada wani. Ada haja takutannya rupanya. Akhirnya berataan-berataan dada nang waninya mahalat, jar saikung, saikung ja lagi nah kuncinya, Rasulullah. Ambili Rasulullah. Dihabari lawan Rasulullah. Datang Nabi kita manuntii. Nabi kita datang, onta beranai nihat Nabi kita. Langsung ranai, hanyar malihat Nabi, ranai dah. Diparaki Nabi, dipusut Nabi, ditakuni Nabi, "Kanapa ikam baamuk?" Onta langsung membisikkan, apa, mendekatkan mulutnya ke telinga Rasulullah. Ungap, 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 ungap. Bapandir inya. Rasulullah paham bahasa binatang. Kalau Nabi Sulaiman mengerti dengan bahasa binatang, Nabi kita lebih mengerti. Karena status Nabi kita lebih hebat dari Nabi yang manapun. Mengerti Rasulullah bahasa binatang. Napa unta maka baamuk? Jadi jar unta, kaini Rasulullah ai, panjang pang kisah nah. Itu kan. Ulun wara ai ngintu menyambat kaya itu. Itu ngarannya bahasa yang tersirat, bukan tersurat. Cuma ngaran ulun ngisahkan. Jadi sarah ulun ai bahasanya kan kaya itu. Panjang kisah Rasulullah ai, kaini nah, ulun ni bisi bos. Hari-hari ulun dipaksa bagawi, istirahat kada teratur, makan kada teratur. Pokoknya kada nyaman pang ulun, babini aja kada sawat. Tahu tuh tambahan ngintu lah. Tambahan ja pang ngintu. Kada teratur tadi pang Rasulullah ai, kaya apa nang kaya ini nih. Oh, di ini kah maulah ikam mauk? Inggih Rasulullah ai. Ulun ni handak jua nah tenang, mencari ketenangan, kenyamanan. Ini dipaksa tarus ulun bagawi, mauk ulun. Oh, dini kah penyebabnya ikam jadi baamuk? Inggih Rasulullah ai. Tolong padahiakan lawan bos. Langsung ai Nabi madahi. Eh, jar Nabi. Siapa ampunnya onta ni maju ke sini? Ulun Rasulullah. Sini, jar Nabi. Bujur lah ikam aur manyuruh inya bagawi haja? Inggih Rasulullah ai. Cucuk ai, jar Nabi, inya baamuk. Ikam kada memperhatikan makanannya, ikam kada memperhatikan istirahatnya. Inya ni mauk sudah, mengeluh keuyuhan. Disuruh ikam bagawi tarus. Itu nang menyebabkan inya baamuk di sini. Oh, inggih Rasulullah, inggih. Kalaunya onta ni sudah curhat lawan pian kaya kaitu, ulun nyatakan mulai hari ini, karena pian, onta ini ulun suruh stop bagawi. Biar inya diam di kandang, berleha-leha, menikmati sisa kehidupannya. Makan, minum, guring, kawin, behera, itu haja lagi gawiannya. Kada usah lagi anu onta ni bagawi, karena onta ini ulun anggap istimewa, karena inya sudah curhat lawan pian. Akhirnya onta itu pun bebas, kadada lagi dapat gawian disuruh bagawi berat. Bebas onta berkat inya curhat awan Rasulullah. Nah, nyaman di sini kan, binatang kada pernah lari di hadapan Nabi, nyaman baparak wan Rasulullah. Ada kita gaduh hayam, 2 tahun dah gaduh. Tak handak nyumbalih, tinggalkan hayam lari. Kaya apa kisahnya? Aturannya tu mun 2 tahun dah bari makani, hayam ni paham ai. Yam, kau isuk sumbalih. Jar hayam. Aturannya kaya itu kan. Ini kada. Lari hayam bedahulu. Hanyar dibisiki, aku handak nyumbalih kau yam ai, hudah bukah hayamnya. Ini kan lari binatang dari kita. Jauh kita ni bedanya lawan Rasulullah. Apalagi binatang buas, pian. Binatang buas jelas kadada wani maapa-apai Rasulullah tu, kadada nang waninya. Makanya kan kada pernah tadangar Rasulullah tatamu binatang buas. Kada pernah. Di dalam guha, di dalam gua Sur, nang dipatok oleh tadung tu Abu Bakar. Nang dipatok oleh tadung, Rasulullah kada. Karena sejatinya binatang buas itu tunduk dengan Rasulullah. Kalau Habib Segaf bin Hasan Baharun, beliau mengatakan, tadung nang dalam guha itu sebujurnya tadung yang sedang merindukan Rasulullah. Karena inya tahu Rasulullah pacang bajajak di sini, ditungguinya dalam guha. Ditungguinya dalam Gua Sur, badiam inya dalam lubang. Sakali Nabi masuk, Abu Bakar manukupi luangnya. Maksud inya ni mulai luang tu handak maitihi Rasulullah, melepas rindu lawan Rasulullah. Abu Bakar nukupi pakai batis, patuknya Abu Bakar. Nah, kaya itu judulnya tuh. Jadi dari kisah itu lalu banyak kejadian macam-macam. Dari sedikit kisah itu nah beberapa macam kejadian. Masuk di situ kan Abu Bakar ni wajar manukupi luang-luang, tukupi sidin barataan, pas sabuting kada tatukup. Itu pelajarannya apa? Abu Bakar, apa namanya, berkorban untuk melindungi Rasulullah. Situ pelajarannya, Abu Bakar handak melindungi Rasulullah, membela Rasulullah, menyelamatkan Rasulullah. Sabuting lubang kadada tutukupannya, paksa sidin nukupi pakai batis demi menyelamatkan Rasulullah. Kalau pina ada binatang nang kada baik nih handak mahantam Nabi. Pas di dalamnya ada tadung nang rahat rindu lawan Rasulullah. Napa ada? Lu patuknya ai batis Abu Bakar. Berkat dipatuk batis Abu Bakar, kana wisa, di situlah kalihatan adab Abu Bakar. Kaya apa adab Abu Bakar lawan Rasulullah? Nabi barabah, Abu Bakar kasakitan, kada wani bakuciak. Yah, cuba aja ke kita kaya itu. Oh ya Allah, uyuma, kaya ini sakitnya mapai hinto. Tuh kita nang ini. Abu Bakar kada, ini tahu nah Rasulullah kauyuhan. Kauyuhan imbah di perjalanan. Ranai Abu Bakar manyandang sakitnya batis, nah, ranai. Tapi ngarannya sakit, titik jua banyu mata. Gugur ke Rasulullah, hanyar Nabi tabangun. Ini pelajarannya Abu Bakar malajari baadab lawan Rasulullah. Baadab lawan Rasulullah. Imbah itu kalihatan mukjizat Nabi. Karena batis Abu Bakar dipatuk tadung, kalihatanlah mukjizatnya Nabi kita. Diludahi Nabi. Tuf, diludahi Nabi. Langsung ampih. Nah, kelihatan pulang mukjizat Nabi. Jadi dari cerita itu kan empat pelajaran ada. Satu sisi tadung ingin melepas rindu, saking rindunya lawan Nabi. Itu malajari kita supaya rindu jua lawan Rasulullah. Tadung haja rindu lawan Nabi. Saurang kada rindu. Binatang buas kada mau maraki Nabi. Bahkan disebut oleh Sahibul Burdah, "Wa man takun bi Rasulillahi nusratuhu in talqahul usdu fi ajamiha tajimi." Orang nya sekalipun inya batamuan lawan singa, singa pacang mahantam. Karena singa paham ini ada berkat Rasulullah. Paham ja singa. Jadi jar ulama, bila kita tatamu binatang buas, baca kalimat nginto. Insya Allah inya kada mahantam kita. "Wa man takun bi Rasulillahi nusratuhu in talqahul usdu fi ajamiha tajimi." Bacanya kada usah balagu. Biasa aja. Tadung rahat malarak kaya ini misalnya kan. Timbul baca "Wa man takun bi Rasulillah" balagu, maka lagunya nang galai ha pulang. "Wa man takun bi Rasul." Sawat patuk tadung dahulu. Kada usah balalaguan, "Wa man takun bi Rasulillah nusratuhu in talqahul usdu fi ajamiha tajimi." Karena kaya itu aja langsung baca, imbahnya bukah. Syariat itu ngarannya. Mantang-mantang baca "Wa man takun bi Rasulillah", lu nyurungi ya ke batis. Nah dong, nah dong, nah batisku dong. Nah, patok, patok, aduh, patoknya jua disuruh pang. Kalau kada sesuai wan syariat ngarannya. Syariat sesuaiakan, bacaan dibaca, syariatnya baugah. Nah, itu beturang. Jangan mahadang. Ini mahadang ngalih. Nah, ini binatang buas kada mau mencelakai Rasulullah, kada mau inya mencelakai Nabi kita. Jangankan Nabi kita, pian. Orang yang darah dagingnya bersambung dengan Nabi Muhammad itu singa. Orang yang darah dagingnya bersambung dengan Nabi Muhammad itu singa kada wani mamakan. Makanya jar salah satu penelitian menyebut, kalau ingin mengetahui Habib itu asli atau palsu, dibuat dalam penjara atau dalam kurungan, di kurungan itu masukkan singa nang paling lapar, yang siap memangsa apapun nang ada. Bila Habib itu asli, singa tu beparak, nah, inya mahingut ada bau Rasulullah. Jauh inya. Kada wani makan. Asli darah daging Nabi Muhammad. Tapi bila Habibnya palsu, masukakan ha ka kurungan tu. Laju pada mutur singa mahantam. Ngam hantamnya. Inya Habib palsu pang. Makanya pian mau ada Habib palsu, wani kam buat ka dalam kurungan nah ada singa tu. Ada harapan wani kita lah, singanya ja kadada udah kita nih. Ibarat ada tu kada wani jua kita, sebab mun kita membuat ke dalam situ, langsung ngarannya membunuh. Tu kena pasal 338 ayat 2 KUHP. Itu paling minim penjara 5 tahun tuh kalau sudah dipotong masa tahanan. Iya, takut nih Pak Haji Gobet nih, kada percaya. 338 ayat 2 KUHP itu kasusnya pasal pembunuhan itu namanya. 338 ayat 2 tuh. Kitab Undang Hukum Pidana KUHP jangannya. Nya ada KUHAP, ada KUHP. Nah, lain-lain tuh. 338 ayat 2 KUHP. Hafal ulun. Hafal di situ bukan berarti belajar, tapi karena nang ada pasal 338 ayat KUHP itu film Begadang. Di Rhoma Irama kan begadang lagi bujang tuh bahari. Nah, sampai Rhoma Irama menciptakan lagu Apa Artinya Malam Minggu. Itu lagi begadang tuh. Apa artinya malam minggu? Gitu. Bagi orang yang tidak mampu. Itu film Begadang. Gawian Rhoma Irama begadang aja di warung kopi. Rami pang lagunya itu lah. Begadang, marilah kita begadang. Ya, Rhoma Irama. Lagu di warung kopi itu. Nah, pas Rhoma Irama begadang, baya bulik, binian dirampok urang. Rhoma Irama manolong, binian ini sudah pecah kepalanya. Pas Rhoma Irama manolong, perampoknya sudah keluar. Rhoma Irama mamingkuti si bibini tadi, tangan bedarahan, masyarakat datang. Apa ada? Nah, jurang. Ngini nang membunuh. Kada, kada, jar Rhoma Irama. Kada kawa kada, kada, tatap tangkap polisi. Karena itu nang kelihatan di TKP kan, tempat kejadian perkara. Nah, nyambat wara TKP panjangan diri tahu. Nah, akhirnya Rhoma Irama dibawa oleh polisi. Nah, pas sidangnya itu nah ulun ingat hakim membacakan pasalnya. Itu benar ya, jadi ulun ingat. Terdakwa atas nama Oma Irama jar. Nya kada Rhoma nyambat di film tu, Oma, Oma Irama jar. Melanggar pasal 338 ayat 2 KUHP, menghukum dia dengan hukuman penjara 5 tahun, potong masa tahanan. Tok, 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 tok. Masuk penjara Rhoma Irama. Di situ nah ulun ingat. Jadi bukan berarti ulun belajar masalah KUHP itu kada, cuma lantaran nonton film Rhoma Irama. Karena hobi jua pang, salah satu idola kita Rhoma Irama. Jadi koleksi film Rhoma Irama tuh semuanya lengkap di rumah. Amun Begadang tuh biniannya dada belum ngintu. Ngintu Rhoma Irama hanyar hahandakan rakaman aja ngintu. Amun nang sudah lawan biniannya tuh ada nang Rika Rahim ngintu kan, tuh Melodi Cinta ngintu ngarannya. Musuhnya Melodi Cinta tuh ya Herman. Herman musuhnya. Rhoma bahandakan lawan Rika, Herman mahandaki Rika. Lo menghalalkan segala cara ai Herman supaya dapat cinta nah, dapat cintanya Rika. Diulahnya si Bonang, suruhnya Bonang. Bonang maumpati Rhoma Irama konser. Apa ada baya umpat Rhoma Irama konser, lalu Bonang ditugaskan jadi ahli bengkel, ahli mambengkel mobil. Pas anu rem Rhoma Irama diulahnya rem blong, ulahnya blong. Baya Rhoma Irama sampai di tikungan, remnya blong, tagulung mobil Rhoma Irama ka jurang. Apa ada Bonang lo nelpon, Rhoma Irama mati dah, jar Bonang. Madahkan Herman. Nah, apa ada Herman, langkap nyusun rencana lagi bacapat. Handak mangawini Rika. Tahu pada Rhoma Iramanya salamat, Haji Alwi nolong. Haji Alwi nang bejabis tuh, Haji Alwi kalo menolong. Nah, Budiah biniannya lawan si Abduh, nah anu tuh. Itu pang sampai nah Rhoma Irama kaingatan nih, pikiran nih sawat layau nah, lali Rhoma Irama tuh. Talihat Budiah pas kelihatan muha Rika. Lalu ingat ai situ nang lagu Hai Orang Asing gitu lagunya situ tuh. Arah mambungul lu malam ini. Apa ada baya nang Rhoma Irama melihat Budiah kaingatan Rika, lu handak bulik ke Rhoma Irama. Baya bulik apa singgah di wartel lo nah nalipun Rika Rahim. Aku Rhoma jar, kada caya aku jar Rika pada kau Rhoma. Buktikan kalau kau Rhoma. Lu kaluar ya lagunya. Anu yang ya ini aku kekasihmu yang dahulu. Ya nelpon hanyar percaya Rika pada Rhoma Irama. Bulik ke banua kan, pas Rika batatai wan Herman handak banikahan dah. Jar abahnya, kunikahkan Rika Rahim dengan saudara. Nguleh Rika Rahim ke belakang. Rhoma aja. Apa ada Herman langsung aja lagi. Herman kalah tadah lagi, lo amok ke Herman. Herman baamok kalah aja bakalahi wan Rhoma Irama kan. Rhoma Irama ni ingkul Inggris. Saraba bisa sidin, bakalahi harat sidin to, maulah lagu harat, benceramah bisa, macam-macam bisa. Ya, itu masya Allah luar biasa. Akhirnya ditangkap polisi Herman nih. Herman, Bonang dan kawan-kawan ditangkap polisi. Tapi Bonang kawa meloloskan diri. Tangkap polisi, Herman aja nang ditimbak, ditimbak oleh polisi. Situ kan inya balas dendam to. Nyalamatakan Herman keluar pada penjara, nyusun rencana, Rhoma Irama sudah baanak, ngaran anaknya DB. DB ngaran anaknya. Pas sekolah diculik buhannya. Itu ngarannya Badai di Awal Bahagia. Sambungan film Lalu Dicinta. Dah, mayo, mayo dah membungul. Pina membungul banar guru nih malam ini jar. Sarahku wae tampulu layau. Menggapai matahari dua ada, bulan dan bintang ada, lengkap. Allahu Akbar. Kan kah? Lepas. Nah, tuh kisahnya. Jadi binatang buas kadada kawa mamaraki Rasulullah. Terus sih. Ampat, wa ma waqa'at dzubabatun abadan fi jismihil hasani. Lalat kada suah bahinggap di awak Rasulullah. Lalat kada suah bahinggap. Dalam riwayat lain, annal kummala lam yakun yu'dzi. Kummal, kummal itu artinya kutu-kutuan. Kutu kada suah menyakiti Rasulullah, kada suah mengganggu Rasulullah. Termasuk kutu tu wadah kita pipijit. Kutu ngarannya. Nah, kada suah Nabi bahual lawan pipijit, kada suah. Mun kita bah handak saban malam kalahi wan pipijit. Tak sangatnya mamisat ai tak cium tu ke hidung tak. Tahu ai pada pipijit bebau, tatap maandak ke hidung. Ngalih jua manusia ni, model kaya apa kah? Pokoknya imbah mamicik pipijit tu pasti dah nah aja maandak ke hidung. Manusia ni model kaya apa kah? Pokoknya imbah mamicik pipijit tu pasti dah nah aja maandak ke hidung. Model kaya apa ya? Taukid sakoleh. Taukid menguatkan. Supaya lebih kuat jadi ada taukidnya kaya itu. Jadi sudah jurang babau pipijit tu supaya lebih meyakinkan dicium. Ya, taukid lah ngarannya gawiannya nih. Itu Rasulullah kada suah diganggu oleh kutu-kutuan. Lalat kada suah bahinggap di awak sidin. Berasih banget Rasulullah tuh. Adakah manusia nang kaya kaitu jua? Ada, seperti Sultanul Aulia Syekh Abdul Qadir Jailani. Awak sidin kada pernah dihinggapi lalat. Ditakoni orang, "Wahai Tuan Syekh, kenapa pian kada pernah dihinggapi lalat?" Jawab beliau, "Kaya apa lalat handak bahinggap mun hatiku sedikit pun kadada mikirkan dunia. Hati kadada rigat, kaya apa lalat handak maraki?" Nah, jadi pahamannya mun kita ni rancak dihinggapi lalat, berarti awak kita ni rigat. Apalagi kuring tabulalak pian. Wajar ai lalat baparak ngintu. Nah, rigat banar pang. Jadi kita akui ja diri kita ni mun lalat katuju bahinggap, berarti awak kita ni kada barasih, bisa ai. Awak kita kada barasih dah. Allah lawan Syekh Abdul Qadir Jailani belain. Kita belain banar wan kita ni. Kemudian yang kelima, bi khalfihi ka amama ru'yatun sabatat. Rasulullah itu bisa melihat muka, bisa melihat belakang. Artinya nang di muka lawan nang di belakang bagi Rasulullah sama haja. Kada balain kada. Nang di muka lawan di belakang Nabi melihat berataan. Nang di muka Nabi melihat, di belakang pun Nabi melihat. Inilah bedanya Nabi wan kita. Amun kita di mukaan nih melihat di belakang tuh udah tahu kulibii urang, mana kita tahu. Tatinggi urang suntulan di belakang, nah ada tahu kawan mau hulut, nah aja kawan di belakang, nah aja urang. Kadija kita tahu. Amun Nabi ditatinggi itu tahu Nabi. Makanya sampai pernah Nabi bersabda kepada sahabat beliau, "Ya ayyuhan nas," kata Nabi. "Eh manusia, inni imamukum. Aku ni imam kalian. Fala tasbiquni birruku'. Janganlah kalian mendahului aku ruku'. Wala bis sujud, jangan bedahulu sujud. Wala bil qiyam, jangan bedahulu berdiri. Wala bil insiraf, jangan bedahulu menoleh. Fa inni arakum amami wa min khalfi. Karena aku melihat kalian dari muka dan dari belakang." Ketahuanku ai, jar Nabi, bila ada makmum nang manyilip aku, aku tahu. Tak kawa didustai ya Rasulullah. Mun kita jadi imam, banyak nang nyilip di belakang. Apa imam bukahnya 50, nang di belakang mahir 250 bukah. Belum mam imam hanyar Allah, buk aja sudah dahi ka lantai. Ayo apa sembahyang kaya itu. Nah, tuju banget manyilip imam. Makanya ngarannya gin baimaman, bila pemimpin belum sampai, awak jangan sampai dahulu. Ini dahulu saurang sampai kaya apa? Nah, itu Rasulullah. Muka belakang Nabi melihat. Yang keenam, asru baulin minhu fi alani, tidak pernah lihat bekas buang hajatnya Nabi. Bekas buang hajatnya Nabi kada pernah dilihat. Kada pernah terlihat bekas buang hajatnya Rasulullah. Karena tanah ini mengambil berkat wan Nabi. Semuanya ya paribahasa tu barabut teh hendak dapat berkah Rasulullah. Rasulullah kan orang beberkat, beberkat banar. Berabut inya hendak mengambil berkat Nabi. Beda lawan kita, kita siapa nah hakun mengambil berkat. Bila handak behera aja di tanah lapang, kadada ai tanah handak babuka. Nah, aja tanah set bebalah kan, buat sini guru ai, dah ada. Ada ada. Ada ada nah handak mengambil berkatnya ampun kita nih. Malah ampun kita nih bisa maulah orang sengsara. Contohnya maulah sengsara tuh bakamih pembarangan tuh. Maulah orang sengsara, maka bakamih nyaman banget mahadap ka ban mutur tarajan. Bila mau turun bakamih mutur dikamihi. Cor mangamihi ban, napa katiapa nyialan hidup. Mutur gasan bausaha dikamihi. Orang jangan kaya itu bakamih tu ka lain kaya itu nah. Kenyamanan guru ai jar. Urang kada malihat jar. Bujur ai urang kada malihat tapi mutur saurang dikamihi kaya apa? Jaka paribasa mutur tu bamuntung pian bamamai nya. Serbungul jebos di jurang. Aku haja dikamihi tarus. Bila mau singgah bakamih aku tu dikamihi jar. Gerunum inya jaka muntung tu sah kaya itu suaranya. Tapi inya kada bamuntung pang. Teman anu kada dengar kita nih. Rasulullah kada pernah dilihat bekas buang hajatnya. Wa qalbuhu lam yanam wal ainu qad na'asat. Yang ketujuh keistimewaan Nabi, hatinya tidak pernah tidur walaupun matanya tidur. Mata Nabi guring tapi hati kada suah guring. Matanya bisa guring tapi hatinya kada suah guring. Ada kita nih mata cagat hati guring. Napa pahamannya? Hati kada ingat lawan Allah. Hati banyak lalai, guring ngarannya. Makanya cucuk aja dipadahkan Rasulullah. Manusia itu jar Nabi guring. Guring. Fa idza matu intabahu. Bila sudahnya mati hanyar tabangun. Hanyar sadar rahatan hidup ni guring. Inya banyak lalai. Guring. Bila sudah nang mati kena hanyar tabangun tu mana aku, mana aku. Hanyar abut bacari nang amalan, napanya nang kawa dipalar. Nah, kada kawa lagi di sana, sumbahyang kada kawa lagi, puasa kada kawa lagi. Orang basangu mulai sini pang. Di sana tuh spesial menikmati aja. Adakah manusia nang hatinya kada guring, matanya guring, lain pada Rasulullah? Adakah? Ada ai mun Tuhan bakahandak. Contohnya almarhum Al-Muhaddits Kiai Haji Anang Sya'rani Arif, Kampung Malayu. Guru Anang Sya'rani waktu Guru Sakumpul membaca hadis kepada beliau, baca kitab hadis, tangan kanan mamingkuti kitab, tangan kiri mamijat paguruan. Tangan kanan mingkuti kitab, tangan kiri mamijat Guru Anang Sya'rani. Guru Anang Sya'rani itu katuju dipijat. Tapi kalau Guru Bangil kada, jar sidin, Guru Bangil katuju bajajak. Dijajaki kaytu awak sidin tu katuju Guru Bangil. Kada katulahan lah guru, jarnya ja awak paguruan. Sidin nyuruh mau lah katulahan. Kada mau, nang mau katulahan tu sidin barabah awak jajak. Mau ai katulahan. Amun sidin manyuruh inya mau pang katulahan, malah beberkat kaytu. Sama tukang gunting kan, japai ka kapala tuan guru. Jakanya kada tukang gunting, japai katulahan pian. Karena babnya mangguntingakan rambut tuan guru, mau kada mau ai, "Entarilah guru lah, japai kapala pian." Kan kaytu. Berkah lagi. Ini kada. Nang guru kada tahu napa-napa, pok japainya di kapala. Nang katulahan gitu. Amun dasar mangguntingakan tu kada apa-apa, malah berkah lagi pian. Malah murid-murid nang bisa manggunting paguruan tu, mun gurunya wali, nya macam-macam dapat ampun gurunya. Rambut paguruannya kawanya nyimpani. Inya tukang gunting gurunya. Wah, nyamannya. Nah, saban kalian bagunting, inya guntingakan, amanakannya rambut guru tu. Yakin ja orang wali tu beberkah, ya. Orang wali tu beberkah, rambutnya beberkah. Sama buhan yang gunting Habib Umar tu kan. Habib Umar bin Hafiz tu. Gunting buhannya, itu nang manggunting tu pasti dah maamankan rambut Habib Umar. Pasti rambut Habib Umar tu diamankannya, kena dibagi-bagi wan kakawanan tu. Sampai ka wadah kita rambut Habib Umar. Ada pian bisi lah rambut Habib Umar? Adakah bisi buhan pian? Dede leh, kada sampai pang ka tangan pian. Ulun ada bisi. Rambut Habib Umar nih dalam pulpen. Bantak. Nah, sini ada rambut Habib Umar. Masya Allah. Nah, ini isinya pulpen plus rambut Habib Umar bin Hafid. Nah, ada beberapa hular lah. Dilikap supaya kada pacul. Ini rambut Habib Umar. Mbah sidin begunting, rambutnya diambil, dipinta oleh anak muridnya, dibagi-bagi. Yakin ja berkah. Beliau orang yang sekarang masyhur, dimasyhurkan Allah di penjuru dunia. Dan diyakini oleh ulama mahbub inda Rasulillah. Habib Umar dicintai di sisi Rasulullah. Yakin banar pian. Maka yakin keberkahannya itu pasti ada. Alhamdulillah dapat rambut sidin. Berkat bisi dangsanak 8 tahun di Darul Mustafa. 8 tahun di Hadramaut. Studinya kan aturannya 4 tahun ja, tapi sidin 8 tahun karena mungkin mangajinya mulai di luar sampai ke sana sambil berkhodam kaya itu. Ustadz ni tahu ai lawan sidin. Nah, tahu aja pang, kikira kakawanan sidin nih. Tahu aja pang. Sama aja pada orang Amuntai lo. Nah, tatamu sidin, beri sidin. Nah, alhamdulillah. Jadi kisahnya Guru Anang Sya'rani ini anu apa, dipijati taguring. Guru Sakumpul membaca kitab, mengikutinya pakai tangan kanan, tangan kiri memijat paguruan. Ini kan adab yang kecil nih. Adab kayak inilah. Tangan kanan memingkuti kitab, mikrofon. Tapi karancakan lah kita kenyamanan, kanan mengikuti mikrofon, kiri memingkuti kitab. Ini adab yang kecil sering oleh kita. Dipingkuti oleh Guru Sakumpul di tangan, memijat pakai tangan kiri. Ketika dipijat, Guru Anang Sya'raninya teguring. Marasa paguruan taguring, Guru Sakumpul maliung supaya banyak, supaya kasuntung, cek diliung. Saya membaca langsung bersuara. Tapi kawa managur anak murid nang tersalah. Oh, kita paham. Berarti Abah Guru Anang Sya'rani dilihat baumbayang. Nabi kadada bisi umbayang, kadada. Kenapa Nabi kada baumbayang? Karena cahaya apapun sumbernya daripada Nabi. Mustahil cahaya nang lain kawa menembus awaknya Nabi, mustahil. Pasti cahaya lain nang redup dapatnya cahaya Rasulullah. Kaya itu tu pang sudah. cahaya matahari, kalah dapat Nabi kita. Ya, makanya umbayangnya kadada, beda lawan kita. Kita ni rata-rata baumbayang. Apalagi ari malam lampu mati itu, baumbayang, nah, baigal, maigali umbayang. Ngapa-ngapakah dianui tangan, nah, digaya nang maanu nang panya-panya binatang kisahnya. Wah, anu bertanding. Jar urang tuha bahari pamali manggayai umbayang. Sayatnya di talinga kena jar. Dasar bujur, imbah gayai umbayang, lu ada rabit hini nah. Siapakah nang manyayat, nah tahu jua. Aneh jadi sayat umbayang jar urang tuha. Ucapan urang tuha tu bilang jarang meleset pian. Karena terus awak Nabi itu otomatis batinggi tarus daripada orang. Tatinggi tarus paling tinggi. Tatatai paling orang paling randah, ya Nabi tatinggi sadikit jua pada nang randah ngintu. Berarti awak Nabi itu otomatis, otomatis. Kalau kita kan kada. Bila awak kita nang kaini, kaini ai dah. Taparak orang tinggi, kita nang jadi burumahan. Taparak orang randah, paling randah, kita nang jadi jujurak langit. Ini pang sudah. Awak kita kada otomatis, awak Nabi otomatis ya. Hebat awak Rasulullah, wah luar biasa. Ya ada hikmahnya lah berataan gitu. Tinggi rendah tuh semuanya ada hikmahnya. Dibari Tuhan awak tinggi syukuri, nyaman manggantiakan bol pagat. Nah, lampu tuh pagat, nang tinggi aja suruh ganti. Awak rendah nyaman basusup di berumahan. Kada lapah kada. Urang antri nya nyaman basusup nah, serusup-serusup di bawah. Apa awak rendah nyaman nah. Berataan ada kelebihan, ada keutamaannya. Tabarung bangat lah bisi bini tinggi pada saurang. Dah dalam fikih itu kriteria yang bagus, laki harus tatinggi pada bini. Cuma ngaran jodoh, tatinggi bini pada laki awak. Kada apa-apa, bisa aja jadi bila nang napa-napa gugur ka berumahan, laki suruh nyetu. Bila bula lampu pagat, bini masang. Apa pang hawatnya? Rami lagi nang kaitu. Bini masang naik ke atas nah, laki di bawah. Bah, raminya nang kaitu. Pahadangan bini masang sawat ja bagayaan tu nah, kaitu. Eh, janya laki gayai. Maka bini patut banar kada basalawar pulang naik ke atas. Eh, iya makanya. Muyak janya bini. Tabarung banar. Ada kisahnya. Napa guru ja maksudnya kisah ngintu? Nah, maksud ulun di kisah ngintu tu kada apa-apa ada. Maksud ulun tu mun handak cari pasangan, carilah pasangan tu yang baik-baik. Jangan pun cari pasangan nang, hah? Saikung hungang, saikung latah. Jangan nang kaitu. Naudzubillah min dzalik, bisi bini latah lah. Apalagi sawat saurang sumpahinya tarus. Tak, takajut, dasar lakiku tambuk. Tak, takajut pulang, dasar lakiku tambuk. Sawat 40 kali lakiku tambuk, lakiku tambuk. Siah kabul kayapa? Bahaya jua bisi bini gigiran. Disifatkan ketika beliau lahir sudah dikhitan, sudah disunat. Rasulullah lahir sudah dalam keadaan disunat. Nah, hukum basunat fardu ain lah. Fardu ain lah basunat tuh. Asalnya jar bahari itu asalnya fardu kifayah. Asalnya, tapi kan kita ni wajib hari-hari bersuci. Di dalam kulup itu terdapat tahi palat yang sifatnya najis, itu wajib dibersihi tiap hari. Jadi karena kita sembahyang ni lima kali sehari, mun kita beberasih, beistinja, bilak tarus tu pang. Bilak berasihi, bilak berasihi, bilak berasihi. Sembahyang mah lima kali sehari, ngintu ai dibilak hari-hari. Nang kada basunat kaya apa? Kada basunat, bilak, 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 sakit jua dibilak tarus. Jadi baik tatak sakakali kan. Tarik, ranai, kadada lagi nang garigat kaytu. Itu sudah ma la yatimmul wajibu illa bihi fahuwa wajib. Asalnya fardu kifayah aja. Pas baya nang kaitu kasusnya, mau kada mau ditarik, ditatak, ditatak, ditarik, akhirnya barasih. Lalu fardu ain jua hukumnya basunat. Jangan kada basunat buntung lah. Kada basunat tuh. Nyaman basunat jua. Hadzihil khasaisu fahfadhha takun amina. Ni keistimewaan Nabi ni mun kawa dihafal. Nang kada dihapal pang, tulis bulih ai, jar guru rajin. Tulis, andak di rumah, takun Aminah. Jadilah aman. Min syarri narin, dari kebakaran, wa surraqin, dari pencurian, wa min mihani, dan daripada yang kada nyaman. Tulis di rumah, insya Allah 10 keistimewaan ini ada di rumah kita, maka rumah kada pacang kebakaran, kada pacang kamalingan, rumah itu dijaga daripada yang jahat-jahat. Itu semuanya berkat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, inilah 10 keistimewaan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang tujuan kita mendengar kisah ini, kita sadar bahwa Nabi memang manusia yang serba dilebihkan oleh Allah. Maka dari itu kita mendengarnya, kita memaham supaya artinya kita bisa tambah kagum dengan Rasulullah, tambah mencintai dengan Rasulullah. Mudah-mudahan majelis malam hari ini barokah, manfaat, kawa dipaham, kawa diamalakan ilmunya. Mudah-mudahan majelis ini menjadi wasilah diampuni dosa-dosa kita, menjadi wasilah terkabulnya hajat kita, menjadi wasilah diselamatkan kita dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan dan kekhilafan. Minta ridha, minta halal. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.